Tour. Welcome you back to the house of the Lord this morning. God is good all the time. Elelele tua, taimi uma. Ele tusi mai tuspai fa pe mai. Na o falongo fo I mea uma lava na fai ele langi ma le lalolangi, ma lalo le lalolangi, ma le sami a toa ma mea uma o iai. Ua whapea mai o le whamanuia, ma le viinga, ma le mamalu, ma le malosi, e iai lea I le titia le no fualii, a toa ma le tamai mamoe, whaavavau lava, o le atua na whaia mea le lalangi, a whai na whaia le atua le sami, le vao, o mea uma e tapua e atu le atua. Na whaia oe le atua oe maau le wawenga sili e tapuai le atua matautia amene. Tato tutula e whatasi le nei tai au o le viinga o le whamanu whanenenga e tatau lava le atua le nei tai au. Bye.
ole la lo langi, e fole mai le babau. Langi, wala la la langi, sawa longa baru tuliwa, longa pagi, bai po ole a fire inan, walau malau, ele babai lea, oi bai le babau.
Mātou whātalo whātu sa moa le nei tai au fōu. Mai lava I maunga te tele se ia pā ia mangaiti. Mātou whātalo whātu le suafa manu mālo lo tātou wali mo lo tātou whaolo Iesu Keriso. Wa whionga pa ia ale atua. Iova aue. E mātua mana o mia au a whioanga. O lo nau lo wanganga. Maua la I loa I le fia anuatu I lo tua o Iova. O lo alanga fia lo loto ma lo tino I le atua soifua. Amuia I la tau ua nofo I lo fale. La tau te vivi pea I a te oe. Amuia le tangata o lo I a te oe lo na malosi. O ala ua yo la tau loto ia. Yo vae le atua o au. Ia e whaafafonga mai I lau tatalo. Le atua o Iako Poe. Ia liliu mai o fafonga. Le atua e lo mātou tarita. Ia e sila mai. Ia e matua sila mai o fafonga. I lena e whaauina. Awa e sili le aso e tasi o lotoa. I lo le afe. E sili lo manao I o tui whai tutoa o le fale o lo watua. I le manao e maui fale ia o e ami o le anga. Awao Yehova le atua o le lalava ia ma le tarita. E foa ina mai e Yehova le alofa tunoa ma le manuia. E le tau fia e ia sa mea le lei e ua sao lo lato wala. Yehova e amu ia le tangata ua wha tua. Ia te oe. Tātou tatalo. Yehova e le atua pa ia e. Ua ma e lava lo alofa. O le mea leo mātou whātua ai le paolo o apau. E mālilia o mātou loto I mea lolo I lau fale. E te whainu fo I mātou I vai tafe o au mea whawhiawhia. O e whetalai au whionga mu ia le tangata e whātua I a te oe. La mātou te talo le nei tai au. Ia e whaamatala mai o mātou lo mutu. O na tau atu leo mātou mutu au viinga. E te lata mai e loto momomo. E te whaola foi e loto nuti momoia. Mātou te talo a whio mailo wanganga pa ia e wha mamalu le nei sauninga. Ina ia mātou tapua I atu I ate o ele atua pa ia I le nganga ma le wha mao ni lava. Amene. Because of who you are, I give
Everyone worship the Lord this morning. Hallelujah. Bless the Lord. For you are holy, Lord. Hallelujah. We worship. Be here oil, O Matua. Glory, glory. We worship you, Lord. Be here oil, O Matua.
Wana o oe te tau aiwi inga. Wana o oe mātou te pepese ma alanga atuai. Mātou te tapuai. Mātou te vivi'i ona o oe. Because of who you are, Lord, we give you glory. Because of who you are, we give you praise. Because of who you are, we lift our voices and sing, you are Jehovah. Jehovah o au, lo suafa e sili suafa umalava. Jehovah Irai, Jehovah Nisi, Jehovah Saloma, leli iwana o oe. O oe leli o li'i, le tupu o tupu, e matautia, e ifo ya te oe malo uma, o lo nofo ali e whaavavau, awa o oe le tua, e o le malosi uma, e mamana masoi fua lava oe le tua matautia. Let every voice and trumpet be heard. Let all the nations and sing and shout. Ya ala langa maleleo tele e pule ao lava oe Yesu. Eleo te tele mai o kuma siu fofona. E alanga mai pule oe It's
Hallelujah. Sauloto tapua ilo atua. Keep worshiping the Lord this morning. He deserves the glory. Ia oelo mato tua le tupu whabawau. E ifonu umaya te oe. Ala langa o oe le tupu e whabawau lo mato atua. Yes, Jesus, we worship you. We glorify you this morning. O oe le tua sili siliese. E ifo uma tunu. Eifo uma alalanga uma lo matua tua ya te oe. We worship thee, ya oe lo matua tua. Hallelujah. Yes, Lord, we worship you. We exalt you, Lord. You deserve it all. Worthy are you, Lord, to be praised. Hallelujah. Ya oe lo matua tua. So Lord, so it's tapua ile tua nei taiao. Everybody worship the Lord. Glorify his name. Ia oe lo matua tua. Yes, Jesus, we worship. We worship your name, Lord. How awesome is you, Lord. How worthy to be praised. Hallelujah. Mama, you are to lo swafa pa ia lo matua tua. Glory, Lord, glory, Jesus. We worship you, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Great and amazing are your deeds, O Lord God the Almighty. Just and true are your ways. Who will not fear, O Lord, and glorify your name? For you alone are holy. All nations will come and worship you. Leli iele tua e ole malosi umalava. Watatele o ngaluenga e ofoai. E tonu mafamaoni o wala. Le tupu o le aupa ia. Leli ie o ai sele matau ia te oe. Mavivi atu ilo suafa. Awawana o oe elelei. Awai o mainu umalava. Malatoi for your luma. Ole tua le tatu tapua ai. Ole tua e paia. Le tua na faya tato tatu tapua I le tua paia. Worship and praise the Holy God this morning. Worship in spirit and truth. Tapua I sauloto le tua paia le nei taiao. Bye.
Se mea o le nei o langa e whatusa ina iai oe. O mea e mata mo fie i le vaai a le tangata. Ma wha fia ina ilo na lotu. Mato i loa mai lau tusu pa ia i le ai se mea o nā mea. E mawhai o na whamalie ina i o mato wanganga. Le ala lea a mato tāpua i a te oe. Nā o oe a le tupu o mato wola. Nā o oe a le atua e sili mea uma. Oai i matou lo matou alii. Oai i matou.
Wa mawhaiai o na mātou tāpua I atu I luma o le atua pa ia. O ai le tangata na sala lo mātou o li'i. Ua ta'u ata li'i ina ma ta'u suli nai. E ta tau ea ia I mātou lo alofa. Se alofa ina a tele lo alofa leni. Ua mātou mapu mai I lo fale.
lava mato upu e tala ina ilo lelei. Malau Samaoni. Malau alofa ele mavae lo mato walii. Whawhetai le whaola tanga mou tangata. Whawhetai le ofo ina mai o oe atoa. Wa mawhai ai o na mātou tāpua i male fia. Wa mawhai ai o na mātou tāpua i male saoloto mai ate oe. Wa mawhai ai o na mātou ulu atu i le mesili o na paia. O na ole toto Yesu Keriso. Lo mātou atua mātou te whape atu ia vi ia oe le nei tai ao. Ia whamanuina lau suafa. Whamanuia mai au a fionga li suafo Yesu. Amen e fatasi le whanau le atua. Ma nei alo a apa i se isi lima mai. Whatalofa iai, whamalo iai. Whatalofa e awe te nofo i lalo. Whatalofa tu ai pea. Awe te nofo i lalo. Mai sauni. I le tau tenonga o awhionga pa ia a le atua. Mea uma i mana o ai le atua, ia whai mai lo loto, mea uma molo atua. Tau tenonga le tuspa ia. Tuspa ia. O le upu mboni e tasi le limo le atua. O awhionga pa ia e whawau. O le suri o pai, ana malo rama i o pai. Tātou whaitawina mai le fuai upu mua. A sei whangata mai le fuai upu e iwa. O awhionga pa ia le atua. Whaitau. Teo filoi. O tu sia le urua i tala i mea umalava a mata o na whaia Yesu ma o atu. E o i le aso na abe na e ai o ia. Ina ua uma o na ia polo ai atu e ala i le anganga pa ia i le au apostolo e na filifilia e ia. Ua mavaelo na tina. Ua toe soifua mai. O whamaunia i whailonga i tele. E whanga furupo o i loa ai i lato. Ana fetala i atu i meo e maa lo le atua. Sa fatasi o ia mai lato. Na fetala i atu le o ia i ate i lato. Ia le tu ua Jerusalem. A ia fatali i le mea na fola ina i le tamaa. O tau whalomo ai mai atea. A wana papatiso lava Ioane i le vai. Papatiso ina o tau i le anganga ia. E le tele ni aso e vai. O poto i lato. O na lato fesili ai lea i atea. O whapea mai. Eli ie. O na pone ie tito e frutai mai ai le malo ia Israel. O fetala i atu ia i ate i lato. E
sa ona auto I loa ona tausanga. Wa tuele tama lana lava pule. Ai peitai o le a maua e auto le anga. A fio ifo le anga pa ia I lupa ia te auto. E fai fo I auto ma moli mau ia te anga I Jerusalema. Mai utai o lava. Samaria. E o lava I tu inga o le lalai. O feta lai atu ia mea. Na si tia le o ia. O lato o vama ai. No mato watua. Sanga faa waulo feta lai I o mato lotu. O le upu o whaalinga mai a te oi. O lau upu whai mai lau tuspa ia e mama. O whatu saina I le ario. Mo uma o na tuuina I le afi. E wha mama I nai. Feta lai mai I o mātou loto. Lau swafa Yesu tātou amen e fatas. Uma o na whata alofa ina le tātou mafutanga e whapea foi. E o le a mai mo ina le tātou sauninga ma tātou whaitapua inga I le whiwhi. Ia e le sunga li tō ina a pau a matanga. Au manatu o le nei awanoa e tāua e. Tāua awanoa uma mai le li. E fo le tali tonunga sa e wha tali tatalo I le nei vai aso. Ngā solonga o le olanga. E taitaina I tātou I le alofa o le atua. E una ina I oe ina ia e tatalo. E te wha tali I le taitaina alona nganga pa ia I o tātou loto. O le ale mea whai I lea taimi ma lea taimi. A o to ai le tātou ngā luenga I le nei taimi e le I matua fōlau. A o tā pena, a o tātou whātalitali. O le ale leo o le nganga pa ia e tai ai le ngā luenga I le nei tau sanga. Lea mā lo tatalo. Mā lo le nofoi a ao mamalu o le atua. E tau whatu sa tusaina taimi ia ua. Leile tusi o ngā luenga I lo nā matanga. Ua mawai a wha. Ua mawai taimi sou. Ana tua le leile taimi na. Maliu Yesu. Wha se fulu aso po. Na toe vai a Yesu ma mafuta I lo na uso. E lei pepe manu aole. O mea na va ai. O taimi la ai o taimi le mautonu. Taimi atu vale o le auso. O le o ngā sami lo loto ti ngā sa whea ngai malo tātou wali. A o le angi ma losi o le matangi. O le fefe ma le popole. I le au apostolo. Lai angi tutonu o lātou loto. A o le afoi o le awhawa ai o lātou mata. I se tasi o vaenga o le tala lelei. Na sau Yesu alu I le satauro. Aulu le tuunga mau. Toe tu manu malo. O le ala awhawa ai ilo na auso. Ilo na toe a fio ai. O loto la ua matua masa e sai. Manu anua. E leanga a whai whapea se tangata e te alofa iai. E te fiu e tau mawhai e fō manua o lo loto. O nao mea ia na whai e lo lato wali. A wā sāba ai. Sa iai le taimi le nā. Sa whalongo iai. O moli mau mai le tūsea Ioane.
Ione mua lon tau pu mua. Ole mesa iai talu le amatanga. Na matou whalongo iai. Na matou wawa ai atu iai o matou mata. Na matou mata ai. Na tango fo iai o matou lima. Iale upu le ola. Taimi ia o le au so. Ia Yesu. Lunga o le maunga o Kalileia. O upu muli ia. O le toe vaai muli ia. O toe fesili muli ia le au so. Kai mai le fai upu e tolu. Ua mavae o na tinga. O le natura o tangata I taimi whapea. E fiu e tau whangalo ni mea na tutupu ia te oi. E o ai se tala se tangata ua matua o ai lo loto. E ke fiu e tau whangalo. E ke fiu e tau whamangalo. Se ililiu e utafa. E ke fiu e whamangalo ngalo. Pai ei lau tala. E ke fiu e whangalo. Fiu whamangalo. Au Yesu la. A o ia te oe mea ia. E makau kia. Le nā tula tangata le nā. A wanga o ia au. O kere koe fia mafuka ilo au so. Ngā le pau le loto e o mai a kea o le fia kau I masui. E mawhainga o mā. E mawhainga o sai ilo au so. E ako kako whai mea whakasi, whai mea whakasi, whawhiki o e Peteru. Kako whai mea whakasi, whai mea whakasi, kou so sola I ngā ua. Pue au, masai au, mawhea ngai au, mapuapua ngā. Liliu au tawhawai, pe ana o oi, E ai ma se taimi lava ngā whapea kua Yesu, e se kou lea lofa I a kia. O lea tātou te tala noi te tonu o le piriota, e le I umiatu lo na maliu to e tu manu malo. A le la kako kalango e le keling yaso. Ai, e se tau o ia meo ti ngā. E ile me wo mai taua, ka iro ia oi. So se kai mi ai. E kai mi ai. E ise me ai, mafuki ai ma, afi ai o kako matua. O kai mi piko I sili nga wha malolo ina I tātou pe ala unga te. Taimi o tinga. O le tāua ia o le avea o tinga e whai mawai ma lu o le wha ma whananga mo le sangata. Mea nā len tupu I. Ia Yesu malo na uso. Whai o tātou tinga ma whananga. Whai o tātou tinga ma whamalo singa I se istangata. A kua koe a asa le au so I ngā ua. Koe whaali Yesu. Ua mawai tinga ai whaali ia Yesu. Koe a asa le au so. Au le hawa o ngā tahua mo le lotu. Au o ngā tāua mo oi. Au o ngā tāua mo lau ainga. Liliu e o tawhawai. Ia whai o ti ngā mawhamanu yanga ia tau. Ia ngau lesi a ki ngā. Ai, e so le muo. Lui ka ngaka solo ai.
Faaliali ai. Wa ule fia ai, wa ule fia ya kai. Ai fighting ngao le olanga ileli. E fai mafa malo singa. E fai mafa mafa na fananga. Amen. Ai malekala Paulo tusa Filipi. Wa avea mea na tutupu ya te au. Ma mea ua tupu te leai le tala lelei. Amen. Ole ka ua nga. Fai lole ole kala Yesu i. Awange kuua Yerusalema. Ola utani tonunga ile tala. Ole winga ole kala Yesu. O i e kapenga ile auso. O i e fau wailo la kongola. O i e au penga ina ila to. Jerusalem mai fa malusi ai. Mai awale tuua. Teli liwa ukafai. Awale tuua lo Jerusalem. Fa nau o i e fau ai. Aya fatali. Fa kali ya ina. Ai kakalo. E kolu kali e ke fa kali ai po le ale kali e le atua. E mafai o natali i oe mai le atua. E mafai o natali le ai mai le atua. E mafai foi o na fapea mai le atua. Fa kali. E iai mea le lei e maua mai le olanga. Mai le fatali. Sau taia nafile feilo inga le matou ainga. Safa tali se tasi o tamama tua lava o le matou ainga. Fai mai le kala le magoi. E kako amaka ia ua umi le kaimi o tatou nonofo. Fai kule la utala whapea. Le ai. E iai mea le lei tatou te maua mai ile pea kako whakarikari. Ta ua la. O le kasi o vaenga ta ua. E wha mala malama ina ilo tatou le mala malama. O inga fesili aile au so. Ona po nei ea e te toe fuatai aile malo Israel. Ai koe o ngai minguke, pe koe o se ikula, o nga ke ala malo lato wali. A fesili. Ava marakali a Yesu ngai fai upe fiku. Kou keilo na po mau na tausanga. A ole pule ole melena. Na ole tamala vana te silafia. Ole winga ole tali a Yesu. Fakari. Ole natula masangi la ole kangaka. Vave manga o a ia. Ia ilo se mea. E manga o ia vave fataunu. E manao ia vave uma se mea. E mangao ia vave malama i se mea. Ua veola mo se kala. Ua nge somba se si ai ke ua fai mai ai. Ai le uma mai. Ai vai le lo ngau ia fia maua le. Au le paipa. Nau tainga male na tulo o tangata manao ia fia iloa, fia pai, fia maua. E iai mea ole o langa e. E mo mia ilo tatou fatani. Tei li liu au kafa fatani. A fai o ngau au kau kope au fuafuanga. Tupulanga talavou. Fe au mangaia leo mo oi. Fatani. Apo, fatani. Fatali. E ke le malama i le mele fa ko le ka mamlo kinga. Se awa te faia le na mea le anga. Atali ia fofine e te safa i le mele na. E te mativa ai
E fale pui ai oi. Whakoa e iloa le sao ma le moni o upuna. Ina ua e o iai. Whatoa e iloa lea. E ese le moni o le mea lai fai mai ai papa ma mama. O le ka auala. O le tātou whatani. Whatali tatalo i mea uma. Amene. E iai mea na nau le au so e fia iloa i le taimi o Yesu. A o iai le fonga i lele. Ai na whai ia Yesu. Whatali se i awina mai le anganga pa ia malona mana. Se i au mai le anganga pa ia. Ese mamao ale manaonga o le au so o le whata oto. Ese le mea le e manao Yesu i alato wiloa. Kusa laifa le kala Yesu. O le whata linga o le mea le whakali. Ele mo le vaenga lai. Ele mo le si vaenga lai. Ai mo oe. E mo oe. Ele mo Israelu e mo oe. Awina mai lola le ngampa ia. Na la ngona inga ka ngaka ia le mongi o le upu. Amene. O le loto tele na au mai le ngampa ia o le li. Tutu wai mfolfola. Ai mantala Yesu whakali sei whai oe mamoli mau. Whakali ai a o maile mana, o na whaile oe mamoli mau. Whai oe mamoli mau e ke moli mau inga pule fe au o le li ima le maa lo le atua. A o ifo ilai manao Yesu, e no nofo ai, ina ia tapena ai, mo pua ngā mamafa o le a o mai. O ke whakusal kai milea. Sou, malu, o e ka penga mo lesi foi sou. E whapenga umar ka kou wholaunga, sei li o tafa, whapenga umar lau wholaunga. O le kai miwa e aka, o le kai miwa e kangi, o le kai miwa e... Pei se ile winga tala Yesu, e whai oe mamoli mau, rongo winga, e ke oki whamaturo, ona olea, ona o tala lei. E sawaina oe, whai tau e sea, e te ena malea manaia. A ole fe au fo ilea mole e kalesia e maiso Samoa. Ka kou ke te talo ma whatalitali. Ile ngā luenga le nganga pa ia e tai ai. Whainga o mea uma. Au mai ele malos. Le wha malama ina. I ka kou pe au ka kou le malama. Ka kou ke whakali e whai ai tātou mamoli mau. Whai ai oe matangata i te moli mau le whiau le malo le atua. O a whianga le lei o le tātou whaatalitali. Tā penpena i tātou. Lele ka le sia wha malolos. Tātou ngā luenga sa whātua le tatalo. A wha malo sia tātou o nal tatalo. A vai ai a fianga manai ole, wha talitali, matatalo. Vai le whai upe sulfa. Whai upe sulfa ole mta upuna. Tau momua, tusio ngā luenga. Wa nau o tapuni lautus. Sei fai tau. A fianga le lei o le ola whaatalitali.
Tātou toi whaitau ia, ua fina finau pēa I lātou I nei mea umalava, ma le loto ngatasi I le tatalo, ma le ai oi. Ngai ai le kuai ngā kakalo le ngā ngakali tonu o lātou loto I le upu ni whai mai. Aua, le tuua, Yerusalema, whakalia I nā. Nā tali tonu iai o lātou loto. Ma le leiloa e le auso o leisi si tepu whai ngatā o le olanga. Le ala kapenga iai lātou. Awai, ngā ua le mea le fina finau pēa matatalo. Taitaina e tatalo. Mai le ava noa le anga whai mai e whakali ai. Na finga ngau ai te tonu le ava noa le na. Na taitaina ai te tonu le taimi le na e kakalo. Tatalo ma ai oi ina ia maua. Le ase mana onga na te tatalo ai. Ka ua. Ao le whawai o le melea. Ngā kakalo ma le loto ngā tasi. Loko whakas. Tutu whakas. Ngā lulue whakas. Fi ngau whakas. Ola whakas. Koe sau. Loko whakas. Whai mai amene. Tutu whakas. O whatasi. Ngā lulue whatas, whinau whatas, ole whatas, sa ili whatas, kui whakas. Hei whakasi ka koraunga. Mana onga la leo tātou whale nei tau sanga. Ole mana onga fo ilea Samoa. Ka kou whakali e sei kai ka ilea nganga pa ia o lea tua. Awaso se mea ka kou ke whaia e au noa malou whatali sei tai mai lea nganga pa ia o lea tua. E mafu. E le langona ina I se tangata. E le liliu ai se olanga. A le whakat. Liliu au kawa vai whatali sei kai lea nganga pa ia o lou loto. Kakalo. So lela umarga kola unga e whakoa e ala lo a. A whaifo ngā ua kau kope au mea wape sili alo uoso le pi onga le vavi. O kou tama ma keinga kalavou. Whakali e whamaoni le atua. A whai ngā wai mga oa ia o, wa e fia manguia, wa e fia pā ia, I unga o lea onga, wa manguia. Whakari. O le ke iai le kaimi lulu, o tauta mai tia onga. O le ke iai le kaimi lulu e le I o le taimi sele. O e o tātou ainga, ku o kako ainga ma whātali ta talo I le atua, o le akua, ngā ke whamanguia mai I lo wainga. Ua mapu ngā tā mai saulo I ngā kaimile. Sa wā, kua umanganga whasioti se te whanu. O ngā maapea I lo le I masala laua I le auso. Mai le se fululua, I le se laulua fulu, I le tolu afe montupu tangata, e o mai ia e sa waina, whasia I se te whanu. O ka ape lole o ka aka. E ka ape ala tangata mata ape koe male kala lei. Moli ai ale tala lei kongo ki ngā. A o lai o ua makua a asa loto le ua apostolo. Aisea. O manguia lo lako uloko I le mea sa fatani.
Wa tumu ila tau ile nganga pa ia. Awa iai male mana e wha mana i nai. Kasi ngā upu sa whairikala tēri kako kaimi. Kako au whainga luenga. E mo mia le mana e whai ea kako mea. A mana i nai a kako ngā luenga e whai man tā moe ngā kau whukulinga ni kau sanga. Ala ku leo Saulo kaia i le malama. E kala Saulo le li ia o le ali mea o ke whai. Sia se me te whina ngaloe. E whairikala Iesu se ale mea e a i kui mai ai a kea. Kai leo Saulo i tamaseko. Ai mai leo tala tuspa ia o inga tatalo fatali ai Saulo. Ai ngai oi mai leo tua ilana polo kalame awala na vala au ilunga o lona olanga. Ai mai leo tala tuspa ia ngaka kalo ai Saulo ai vala au leo tua ia Anania. Alue tatalo mo Saulo. Ai mai Anania ai ole kangaka leanga. Ole kangaka sawa. Sei fai o tafo, ole tangata leanga. Na eleanga awa elelei. Ole tangata sawa ile kalesia. Ai mai le tua alu. Ole ipu wa o filifilia i momolia lo uingoa inu ese. Ai alu o lai kakalo Saulo. A lafa ua kapenda ele atua. Longa whaau pega inga ina ia whailo na whinangalo. Whaatali po le hale whinangalo le li mo oi. O tau talavou. O lewa ko kiki fiku suka usanga o isi ko inga. E wa ule whako a lufuruiva. E masanin mako weku vai. A wha pe whea le lotu. A ole tā ua la ole taimile nei. A o e ai. No fuanga. Ta pena i oi. Whanau tama le lotu. Whalongo le lei. Whalongo a o maua le taimi te whalongo ai. Whalongo a o maua le taimi sa ili ai. O ile na tau mawhai le atua e whaau penga i Saulo. A wae le se fia so iai. A o le tala le atua ia Anania alu. Lai tatalo Saulo i o. Ina ua pai ai le ao malosi o le atua. Maka ika inga ilo na loto i tatalo fatali. O le a le isi mea i manao Yesu. Mo ia. Fatali tatalo. Mo lou fa au pengaina. E ke le iloa lou tai au. Talavou. E ke le iloa lou tai au. E ke le iloa lou malae te tua i tai au. Pe o le koko ma le fue lou malae. Po kua le pule laa lou malae. Amen. Taua. Whakali tatalo. Mga upa iwa ngai ein mena. Mata upa esfulu. Kone lio le taitai o le tō selau. O kone lio fai mai tuspai o tangata mi o tua. O kone lio fai mai tuspai o tangata i matau i le atua. Kone lio le tangata i alofa i le nu. Fai me alofa i le nu. O kone lio fai mai o le tangata tatalo. Aina fai ai le atua ia kone lio. Vala au Peteru. E iai le mea laia Peteru e tatau ona e maua.
Tau ona ia te oi. Ai mafau I talaanga o Cornelio malona ai. Le ale me koe mo mia I peteu. Le ale me koe mo mia I seisi mea. Ai fai mai. O laia peteu. Le tala le lei ia Yesu. E tatau ona e talia ina. Le alofa o Yesu. I lo ainga. I lo walanga. Mo mia. Ta ua ia, e kalesia, e mai se foi o lau whaafonga mai. Tau te mo mia, o tātou whaatalitali I le atu. E te mo mia lau whaatalitali ta mā po le ale me mana o le atu e tai ai lau ai, I le nei tau sang. Au te mo mia lo tātou whaatalitali I le li I lo nā lofa. O le tangata e whaatalitali ta talo I le atua. O le ainga e whaatalitali ta talo I le atua. O se e kalesia e whaatalitali ta talo I le atua. O se malo e whaatalitali ta talo I le atua. E whaatau nuu ina I le atua o latou manaonga. Hai tatou vai pesa. E whatau nuu e le atua o tātou manaonga. Se liliu e o tawhawai. E whatau nuu e le atua o tātou manaonga. Me te mo mia, whatau nuu e le atua e tusa maona lavala. Whaalango I le atua matatalo. Se aua le whaia I le malosi. Awa le whaia le o langa I le li I lo poto. Awa e te whaia ina ua e manatu e te mawhaia mea uma I lo lava malos. I liu e au tawhai ke le mawhaia se mea pe au no maleli. E ke le mawhaia le aonga pe au no maleli. E ke le mawhaia lo wainga pe au no maleli. O amai. O amai lo so I fuanga te talo. Musu kaka e o ka o amai lo so I fuanga te talo. So se tangata e alu mawhai mai ua ou whaola ina o le tangata tatalo. E le aise au ngao se tangata whaola ina. Pe a whai le tala noa I lona atua. Pe a whai ke sau iwa koa I ka kalo ai. Ke ilo le au penga le nana. A fau ai le au apostolo. Na ka penga I le au apostolo. Na wha malo sia I le au apostolo. Ma kui ngā koe o. Mea ngā whai malikala na kuspa ia. So se mea e la unga I peteru e makuaku kupu wavenga. Ai sea, loko ke kele ona o le titala. E ke kakalo I lo poku, e ke kakalo I lo wafeafi. Ma ai lo ufale o te titalo ai. Ma ai se kaimi, amene. La ukala le sa fai so ai lo wafige. Ai langa fai akua ukala I, langa ke fia o ke kalo. Amene. Amene. O e liliu e ukafai, o e fia ke kalo. Yanga ke sau e whau le loku, ke sau ke le fia vi. Ai sea, leo la ngonga e oe le melea. A whai lala ukala I lo wafige I wapea. Ia e fia ke kakalo. Ia whai oe matangata tapuai. Leanga I le au nganga oe whai ngao mai le ngā luenga. Amene, kau ke ngō mia le nganga o le li. Hei whamalosia kaku. Au penga leanga. Kule ia loko leo so. Au penga na loto te tele ai le urua I e kalesia. Ai kam nge whai kau. Au kusia sa whai kau kai miole. Kai miole na pongo. Whai kau ai. Whai kau kusia ngalwe. Kai loai. O le kelei o le vā. O le urua I e kalesia. Ma le e kalesia o lo I e kai milingei. Ke le a fa kusa ia I le makau kia
o le mana o le anganga paia nga palasi mai lunga o le ua ekalesia e makaukia mea ngalako whaia na lako ka ai whakas e ni liu au kafa whakaikai au kalai na lato ka ai whatas na fo ai whakasi e lato mea na whai whakasi le whamanatunga na loko whakas whai ngā ue ngofo na kakalo whakas ya taua tatu tutula i mai mama ia fai oe matinata talo ai se tinata talo i se ainga manuia whanau manuia nu manuia lotu manuia e whewai ata maiti malolato wiloa o matou malu ai sea lai punou lo tina e ta talo mo au ngala waonga lai punou lo tama e tui leli ina ia manuia la waonga It's a
E whamasino ina I tātou iana I a whionga pa ia le atu. Tā uolo tātou whalongo. A whai o iei se mea o whainga tai le savalinga. Tatalo. Whaatali tatalo I le atua. Tu leo langa I le li ta lia le lofa o le atua. O se whiau tā ua mo tātou uma. Whawhitai le avanolo mātou wali. Whai ei ona mātou whaitāpua I ngā whatas mau tangata. O lau upu e ta pena ma oa o inailo mātou wola whatau wā. A tau te le mawhaia le o langa. I le tele vave o swinga mai fafo. Ma le taavilinga le li o le lalolangi. Wo ese mai lau o fionga pa ia. Ai mawhana whana o mātou loto le li. O loo e ngalue ina mea uma o le nei ola I lou a au. E o lava ia Samoa. O mātou te talo I te whamanuia mai lou atunu. Whamanuia le whainga malo. Alona taita inga lo mātou atua tu sama o lavala. Nuia le ngā luenga le lotu lau e kalesia. E maiso le tino o e keriso. Whawhitai lo mātou atua. Whamanuia le TV o le NUS le pulenga. Le li ia whaima. Pule la a whelua I mo Samoa. E moli ai lau whiau malau tala lelei. Whawhitai le tāpua inga malau whamanuia mai. Mātou whape atu ia ia te oe le vi inga. Ia ia te oe le whamanu. Ia ia te oe le whanene enga. Lou lava suafa Yesu. A te talo atu ai nei tātou a mene whatasi.